To la pini ladak nangli chor chevoi jui pusi pu sitame kopi a-problem pen kopi aghotona pensi nangliphan nang ba nangli chor apran dam-ik longlo, nangli asapso nangthan-ik tha te. Kedam-ik ne neli ta chinine seta Sunday tarik 22 ajo si baji 5 apor netum kerja damlo, lasi kerja vaidet pen hem vanglo, an chulo lapen an chudet pen alangsi jui damlang pusi damlo, lasi jui damlo bang hem sai junlo, kobi chulo lapen baji 8 apor ansi alangli bang hem pen nangtetlo lapen hem atovar ansi nangchikreng pilo an lapen alangphan kepon ta thekdunde lapen arjudunde an jupangthang ta neli ta hem arlu inghong bomlo, baji lang bomlo, lata alangli vangvedet apotsi neli ta adap an ke anut anut aphan thanlo, lasi alanglitum ta ridun nangji kai pen lason amonit kali, hor kejun ta kali, bang hem kedamthap amonit ta kali, lasi ridun nang pusi nelitum ta rong isi ribom ribomlo, longledetlo, lasi arnam ardom atum aphan ta hanglo, lasi alanglitum ta arnam ardom pilo, lasi ning kethe pen ribom mo nangtum longvekji lapen karjong langno atumsi alangliphan ponlo, ponbomlo, lasi alangli ke akathe-ang amondoli alongsi alangli levekji pusi nelitum aphan ning nangpethelo. Laso apotsi nelitum ta chiribom chiribom pen longle pensi ako neli ta madam atum aphansi phone chocall thulo, choningrilo, nelitum aphan kachinidak aphan nangthan tha madam pu choningrilo lapensi alanglitum neliphan nangpulo, arnam ardom anang ning kethe pen nangli pap an chikubir non pu alanglitum nangpulo, lasi alangli nangkipu ateng pen nelitum madam pen banghini arnam ardomsi pap an chikubirlo lapen ladet arnam ardomdet pen alanglitum nangthanlo, rinon nangtum langhe athak ahin talom ajo rinon, angsong rinon pulo, lasi nelitum kipu ateng pen rong isi rilo, theklonglo, lasi alangliphan ke thengbok si habit thengpi arong alongsi alangliphan kok damdong si nelitum theklonglo. Ante nangli ladak kachinidun ateng ke mane don rap pen kachebohong mate bahar pen amonit atum kosonson kachebohong chingvai pesai pesu nangli aphrang pen lahai alam arjudun chinidunji ma nangli? Arjudunde neli ta lapen kadokave atum ta jok pen ta kachebohong lapen kachingchek pu ta arjulongle pangselo, lasi nelitum ta chini thekthedetlo, laso alam abang akom ta nep thekthedetlo lapen monit rongber rongthak pen monit akaprek pu ta nelitum ta aphrang pen ta theklongle. Ante atumi adap apor ha postmortem pondet pen kopisi thana pen kopisi a-report si nanglitum aphan nangthandun-iklo, nanglitum aphan nangpachinidun ke? Haflong along abang ke bang kethom amonit pusi klanglo, setame Umrongso along atumi nelitum sign mari damlo, laso ahut ke thana asor pen neliphan nangchakdunlo. Longvekji baidu mathari, longlote nelitum nanglitum aphan khobor nangpiji ane chinivekji lake rong aso pusi nelitum aphan nangthandun daklo. Te laso kapachini aphan ke angton alam nangchethan thelang dei, ante la nangli chor kachevoi-ikjui amen binong kopulo? Neli hem asor Kania Terang. Te nangli men abang ke? Neli men Kamen Ingtipi. To nanglitum ladak lang pulo dak ho? Langmeklu. Langmeklu Kangbura nangli kopi apotsi ladak Kania Terang apran kedam nangkok ma, lapen komat abangphu atum ma, lapen kopi apotsi kepho nangkok pu ta nanglitum asapso vet abang nangthan-ik tha te. To, choro lo, la, nelitum media hoi pen. Neli dak rong asar lo, lasi to nelitum arong isi Kania Terang alangli kesung, mane menmen ghotona kethan nangkok abang, abang thekthekthe atum mate ladak alangli aphan hem pen pondet pensi apran armut pensi alangliphan thengpi along koklok lasonsi alangliphan avelo. Lasi nelitum non ningkan 40 ne pine laso arong dolo pen nelitum arong lason kepho phepin lang. Mate amethang suicide pu ta avelang. Majok tame alangli ta suicide ke kali, lake alangliphan ke murder. ke bang si kapethivek, lasi alangliphan thengbop pensi alangliphan thengpi arong along koklengsi alangliphan bi tekangkoklo, lasi nelitum ningduklo lapen alangli lapu-an arni pen sitame alangli huri bohong lapuson ta ave alangli ke, alangli kai alamo kadokave ta chinipet, lasi alangli ke ahokpet amonit, bate alangli ke chechok charvo lason amonit ta kali. Lasi rong arlo pan rong berong thak sitame alangli mesen. Lasi non alangli kopi kesung kopi non alangliphan la-an alangliphan apran karmudet labangke alangliphan abangke sorkar pen sitame alangliphan abangke justice abangke pivek nangji, nangli pi nelitum justice longvek nangji labangke nelitum lapen ri tarlip nangkacherapdun kadokave kethe keding atum tame ri tarlip along abang nangcherapdun nangji pusi neli ahin pen kachiningri. Lalo alam abangke dak tarik 22, ansi kedamtang Sunday aningve lo, nelitum church kedo judet pen puthot alang abang mane dak mondoli non Christmas aphrang pusi labangso treasurer mate marketing abang alangphan charge pilo, lapen labangso poisa ke hisap masap sudir chetlo, adun kaprek pen kevang. Amatsi hem ta chirilang, hem pen kepon kali. Ladak, dak adim pen ma lalom lam pensi ponlo adim abangke. Lasi dak pen pondetlo, lasi baji 10 pen baji 10 si, labangso dak pensi dak pen abangke pondet. Dak pen pondetlo, dak nelitum abangke mondoli si mate rong si thurpak ridunlo, lasi alangphan abangke dead body abang longloklo. Alangliphan abangke alang methang suicide pu kali, lasi komane pangthekthekthe atum, latumsi alangphan iteklo, pen ketheng kechok pensi kapethilo, lapen la thidet phit abangsi thengpi along hom tekang dinglo. Lasonlo. Lasi nelitum non kamathaji mate nelitum kamatha pon nangkok abangke lahelo. Alangliphan, alangli pharmar abangke justice abang longvek nangji, lapen ladak 17 Gram Company along keja social worker pen chenglok, organize kaprek kaprek atum sitame kethe keding atum, political leader pen chenglok, lahai atum sitame labangso kesung along abangke justice kelongvekji aphan abangke nangcherapdunvekji aphansi nelitum chiningrilo. Lapen lake nelitum longle tik abangke nelitum protest tame doji, lapen longvek nangji labangso kangsai abangke lalo. Lapen longlok nangpeklang thunji, la-anchotlo nelitum.